Мен ұлыған көк бүрісі даланың. Ұлымауға амалым жоқ, амалым. Құлдар сүйді құл үлену заманын. Сұмдар сүйді сұм үлену заманын. Қайтеменді құлға кеткен есемді. Қайтеменді сұмға кеткен есемді. Бітті менің заманым. Қош енді. Ала төбеттің астында қалар. Күн туғаныма ақыры. Неген демейсіңдер қасқыр бабалар. Қағынып кеткен жатыры. Неген демейсіңдер ұрлық түнеді. Жатқаны мынау жаушы. Аспаның астын дүрліктіреді. Үрген иттердің дауысы. Қасқыр бабалар. Бар ұлыстардың мазасын алып манадан. Иттермен болған қан дұрыстардың исін сезем даладан. Қан қусөз. Жүрек кегін үрлейді. Қарлық қарғысқа барабар. Бізбенен иттің тегі бір дейді. Рас па, қасқыр бабалар? Жек көрем итті. Алысып жүрем, шабысып жүрем қағынып. Сайындаланың тағысымын мен. Не деген ғажап тағылық. Шауып түземін. Күшақсымды. Сиғыз алмай ішіме. Адамның алмас пышағысынды. Бірзамын қасы.